Tili kuno kumudi mumzinda wa Blantyre kulimbi ku house number 104 kumene kukuchitika nkhanza monga mmene mukuonera kunoko kuli mbuzi komanso kuli amalawi osiyanasiyana ana antchito amene akupangiridwa nkhanza ndi munyako wa malo ano motero kuti akulu awawa amenyedwa ndi bwana wa kuno chifukwa chakuti mbuzi izi zambiri zimukuziona zimene akugawa zinagwidwa ndi chigodola ndezi kumafa zikafa ndiye nkhanza zochuluka zikumapita kwa amalawi anzatu ino zinanendene ba akulije chipala chachitika ndi talongoswani pang'ono ndinenewo basi akuti popeza mbuzi zafa basi mbuzi zimagona kokuno timagwira ntchito masana ndi usiku sitimagona mbuzi kuipeza yafa kumenyedwa kwambiri nkhanza kuipira ifa Malawi munthu wake ndi mwenye amene akuti panga zinthu zimenezi zankhanzazi zakhala zikuchitika nthawi yayitali bwanji panopo kutsagezira kupanga zimenezi nalipo anyamata ambiri ena athawathawa kuamenya kuendesa wapasi pakana kuwawo ana apasi sondalama pakana kwawo anthu amene amagwira ntchito kunoko zoweta mbuzi ng'ombe yesera amachokera mbali yako ena anachokera kuzomba ena anachokera kumaketa nacho 5 anathama chisaso kwatomenyedwa tsopano ndamva kuti iwe munamenyedwa lero pakana kukomoka pakana inenso silimaziwa kuti ndakomoka mandiuza tana unakomoka ari kuona amakumenyani ndi tani amanimenya ndi chimtengo chimene mukuzionera izizi kugwira kumenya kwambiri ndi mmene momoto wa Malawi mwina sendi kumuso amamvera Amalawi mukuona monga mmene nyamata wamenyedwera zimene zakupanga ndi amwenye achi Malawi kupanga nkhanza Malawi timanena kuti munthu siyenera kutenga lamulo m'manja mwako ngati pena pavuta kuli bwino kupita ku polisi komano zimene zikuchitika ndi mwenye amene zodabwisa ngakhalenso amwenye ena akudabwaso makamaka nkhanza zimene polisi yabwera kulira chikuchitika ndi chani kumenyani iyo umachokera kuti ndiyama kulipira nendo amazingati 6,000 masana ndi usiku kwa mama kumenyana bizakuja ama kupasana ndinkani yompesa chisoni kwambiri monga mmene mukuonera tsono tikuonanso kuno kuli achitetezo kumakaso kuna achitetezo ama kumenyana achitetezo alipompo achitetezo akuona kumenyana iya musathawe achimwene kamera ichi chindi chimwe chimene tikufuna tichite establish kuti Amalawi azizunzika muziko lanu lomwe iniyo ngati mukuona kuti Amalawi akupangidwa nkhanza munayenera kumayima ndi Amalawi osalowola zangati zimene zifanye this is nkhanza. We cannot accept this in a democratic society. Malawi tizikalola anthu ngati kapena tili mu thangata system kapena mu chipani chimodzi ndikumaka amenya anthu ili muli pompo inisana menyede ko munthu ndili pano amene amakumenyana wako nalibe asana bwere even mena mancho sawa the one who have encouraged this guy to go to our office. Yes. He has went there. I have talked to my boss. Yes. My boss has talked to him. So how have you helped them? These are victims of violence.